Hola a todos, bienvenidos a un nuevo video de Diego Xbox. Y aquí estoy con mi papá. Hola, hola. Y me está grabando mi mamá. Y bueno, hoy les vamos a enseñar cómo hacer una fogata. Primero tomamos esto. Esto. Y papi lo va a prender. Lo ponemos. Ahora lo pondremos acá. Ahora tomamos estas bolas de papel, de periódico también, y lo ponemos acá. Ahora tomamos un poquito de paja, miren, y se lo echamos de poquito a poquito. Ahora tomamos los palitos y se lo echamos arriba al fuego. ¿Tú también ayuda? Ya, yo te ayudo. Eso de más palitos, de más chiquititos que conservo. Se está apagando más o menos. Ya. Ya, no importa, no importa. Déjala nomás. Y bueno, primero debemos hacerlo. Espérame. Pero explícale a la gente. Y bueno, así es como se debe hacer la fogata, o por lo menos como hacemos nosotros. Si ustedes tienen otra técnica, escríbanlo en los comentarios. Tiene un orden. Como tiene un orden y el principio del fuego. Padre, explícale a los chicos cómo se hace el principio del fuego. Ya, el fuego funciona con tres elementos, que es combustible, oxígeno, ya, y la idea de que esto no se puede ahogar, tiene que estar todo seco. Y ahí prendió. Y ahí lo vamos alimentando con más palitos chiquititos, hasta que prenda bien. Una vez que prendió, se le echan palitos más grandes. Sí. Ya. Ahí empezó a prender. Y ahora le puede ir poniendo estos palitos más grandes acá arriba. En el medio de manera cruzada. Sí. Ahora vamos a poner estos palitos que son algo más grandes de manera cruzada. En el medio. Así. Justo en el medio. Ya. Ahora le voy a echar más aire para que vuelva a prender. Sí. Con este. Pero papi, me echaste humo a la boca. Ya. Justo ya prender, ¿viste? Ya, ahí. Si preguntan por qué hago esto, es que soy cadete de bombero. Y por eso aquí, hacer eso para representar algo de los bomberos. Mira, el papel ayuda como combustible, pero se tarda menos en quemarse, ¿no, papi? Claro. La paja sirve para hacer más luz, pero menos calor. Y la madera se tarda algo más en quemarse, pero igualmente ayuda a dar más calor, ¿o no, papi? Correcto. A medida que esto va prendiendo, se le pueden ir echando ya después palitos más grandes. Pero hay que esperar que prenda bien primero. Arriba, en el medio. Eso. Aquí un poquito de pajita.
Si quieren hacer una fogata, primero deben hacer un hoyo y ponerle piedras alrededor. ¿O no, papi? Claro, eso cuando está en el campo se puede hacer así para no quemar la otra vegetación. También es considerable hacer como un cortafuego. Échale más aire. Como veis, están saliendo unas llamas. Eso es porque estamos avivando el fuego con oxígeno, ¿no? Correcto. Ya. Vamos en 6 minutos. Ya. Ahí ve. Y así después solito prende. Ahí sale mucho humo porque se le echó paja y la paja no sirve mucho porque es más humo que para prenderlo. Para iniciar el fuego sirve, pero después ya no se le puede echar más. Así que si quieren hacer una fogata y le van a echar paja, échenla al inicio. Si se la echan al final, no funcionará mucho, ¿no? Correcto. Bueno, ahora les enseñaré cómo apagar la fogata. Miren, yo tengo una estrategia que la saqué de tele y es primero echarle agüita. Como veis. Y esto también sirve en el caso de no tener agüita y es echarle tierrita. Después revuelven para que no queden así como cenizas. Ajá. Brasas prendidas. Bueno, brasas prendidas. Y le echaré un poquito más de agua. Espero que les haya gustado el video. Suscríbanse, denle like y compartan. Y si desean que hagamos más videos así, pónganmelo en los comentarios. ¡Adiós! Preocúpense de dejar bien apagado, así vamos cuidando el medio ambiente, que no se vaya a prender algo más. Se puede salir una brasa, quemar una casa, quemar un bosque, para los que viven donde hay bosque. Así que hay que tener cuidado con eso, dejar siempre bien apagado y siempre con la precaución de tener un adulto al lado. ¡Chao!